Gusii. Tariki ne 25 na mochi mutinyo gatatu mwaka w'ekiribubere 24 ase yaragire Chinsa Isano na Ibere cyabona mugaso asinerobere wekira no kwene kyabuna ngo koletera ndamangana mayabu na bereka gwateka korwa chingongo chonsi inye chense asinse mochi chemitandao asensemo ya Facebook na bakwenda gutubwatia wetera Ndizi TV News Digital na biga sense media YouTube wetera Ndizi TV News asensemo ya website na bakwenda wetera www.ndizitv.net ireterene Fridah Kerubo nolio kwene kibuna chibi channel yogira gwekera sole asinchira ya bene nere Sara Momanyi asinsemo chebiarakede ni gotokubwatanere Lydia Mose korendo mwanchu muligereria atoskatonyegera ngwira nanda segeke Kerubo sio elinde ngomanya mange asinchira yobwinge. Mwanchu muligereria yangu kwaligani bene elinde tobeto gusanga asobwamo gwechakabono igagwe ika omoelio Amayia yebire bigani gotokwechaka kurwa sorgongo rwo Gusii astogo chakera oroboti rugwechanya asengo kumenya bunanigo omorkyo yomo aserieta Simon Machoka oyole omorkyo bwe miaka 23 ogosoma ase University ya Kisii yogosomera ekosi ya Animal Science nigo otkobogo lero abakagusiria obugima bwaye kolengana nabamenyi ase konye amenyete nigo baenekebna nigabete kagwetana no mwanchoye ekyo kererete engagoseki kererete era kwerusia obomoyo kolende nigo omoberoye obagokorusiwa kuratinsemo chicyamwembe nabigo ikigwa ase ngendu ya KTRH chingaki obotki bogendete gokolekana Gonkoro kwana nyarangi ogega Roto no muichane kenyore kigeito kyainaga etuabo kabona mambia tole buya pero twasoka gochapara ali twengo mwana we skuru Kisii University wengenteire ese kirandi kiriange nanka ige kenyoro bono nali twasoka lyoka igo twagenda guchiororo ekene twanyoro mwana ina besungetie engoli twakero mugambi esimi mugambi naliacha kulenda abana mbaro bamenyetenere twaenda rende togotokonya gukwanira abana abutoko abori nganki kyanyarikane to mwana oyo ekabo kwebeke ngoriga mwana ina batweresa ototebirende ngayaya omwana oyo yarenge Chinsa kya maragoba ngamwachi bese omwana oyo bametenera kamwachi bese akaenda agachikogora chinyeni ekera enda agora chinyeni kya kareta bakarosirende bakaragira buya kero baragira buya bakaendera kugwachi TV bono kero banda kugwachi TV na bagwacha Chinsa chintambe bakeka sasta ya butuko kero eka sasta ya butuko bono rene no mwana oyo ndaruete akonga garosa atagete korara akanyora bono chimese chinchiro mwana uri bari konya kurikirana nesimi kero bari konya kurikirana oyo bari kurikirana uyere tamati oyo bari kurikirana bamenyetenere bono no aruete gabu akanyora uri omusire laptop yaye orutirense yatekire bono kere laptop oyo yagwete gateka oyo nali astogeto kumurike inkie kokokora akamotaitiga yaye na agechigura kini yekiri gwateka basi umumuro yo renda agakora kera agatekerera agakumirende akarua bona akamotainje bona arosire tigarende ndare akamotairara no inche nkorarande akaro yaru etorra karara bono rende ochigutabuka bono mambi onyora omwana oyo nderende oibwatete laptop tayo nyumba bona liarengera lina kinga irenda asoka guchisimi yayo chikorio nyono irega iga otati gango soke ngonchoka nendigere lindore nga yo mwana oyo renda enda gochi ochigosoka ochikori yande kerase onyora tayo oimokie simi ochaka gwakera abana banda babona kinga irenda omwana oyo nde narabu ababori Chinsa echo onyora omwakere simi atara abarigi onyora chimese chikire simi yaye ime omwana oyo kumba riri atarachikorara natomerete ori bari konya guchatisa nere botuko natomete chimese chigochi eso omwana oyo rende bamenyetenere akamotebinga muna muteti gori ogweito kubona mune itete momose kenaro rogerete age
Nigo tokorwa engora yaitu ya bene guchia ase ya mate ya Nyagusira Simon Machuka. Kondo mwanchu muliria gotigana nayo na gusuka mutu wa sorbo tironde ni gongo kumenya buna maigayo mugavana akobwatka elitaria ya Elijah Obebo ase okoba omokonyi wo mugavana Amayia County ya Kisii. Nigo abarai abagendete gwesokia bene na boigo korwa ebirengereri byabo kubwatkana ninganeyo. Agati abali babere bagwesokia sobwango iga elinde kokwanera enganeyo ngamona Joel Onsare gesuka asainekire komwa okoboko Elijah elinde koeneke bwanango bwatera na bali no mugavana we county ya Kisii Paul Simbarati ase okoleta amagendero Amayia County yo Joel Onsare gesuka kurwa nyalibali masaba na masibi karangarerio kyobo deputy governor ina mangana. That is what under the preach. Ege kogera obochori nomination yomo deputy governor omonto bweka orengene chinguru oboretiwe ne senate anominate omokonyo ye no governor. And with his wisdom nanyoreta marieta manga mange. With his wisdom also, akarigereria nga asabanta abanga anyorire gwitira sobosemia buriare konyora gwitira se ubungaini bwaye he nominated one of us koba deputy governor. And igonyegerete nga again to very important for us now is to move forward inga nomination Lydia correct. Oyo minto Richa Obebo akaba nominated. Gusii akaba appointed. Lydia rigatumwa guchia assembly. Na ende kero rigatumwa inga abantu baririgererie county assembly ya Kisii iririgererie erorenga ngaki iranyare kurieterio gwitira se nonye public participation gwitira se richiko oyo minte richa abe appointed formally abe sworn in. That is what we are waiting. So in this case asinge chikiro kalingi nyalibali ekiga oyo minto Dr. Robert Monda atiganse because tingote yanga nondo muura erwe ko gititense akarage tiganse akero oyo moito kurunyari bari achore. We should be able to accept, appreciate and move on because oyonero ochoro na bwat qualities leadership budonde bwens is among the equals asabantu bari kuganikero geke Peke gima mwanchu mulireria ngumanyigwa nga asensemeli ya ATC nigo omorobilio agendete gokorekana ase ogosemia abamenyikorwa ase rogongo ruabusi igoro iyo kuchinchira chyokwira abantu bali babwate oburoire bokogwa endurume ase ababwatani korwa ase byombe ababere bagwikira na chinsemekyo nabigo omugavana wa county ya Kisii Paul Simbarati na chikoba kagwikira na ase omorobilio elinda eneke bnangosio yabale egetabu ekikiabere kegokwanera igoro yoboroire bwa epilepsy gose okogwa endurume nabange ase binyoro babere bakonengetwa kubwatkana n'omuchando yo nakyo ebyombe abyabere bikoimokia egetambo kero nabayigo kwenekya nga babere bako basira asenchera yamo gosa asenchera yende mwanchi muliria tetende maseyemo tumirane n'omulikito Evelyn Osero abeka gutumanya nara yagendete gokorekana ase Chinsemecho. Evelyn onyekongi bwete ase abantu abange babere bawikiranaga igaba bwatani korwa ase byombe boigo omuwaziri bwa mangana yobo chenu korwa ase serikali ya county ya Kisii Ronald Nyakweba no arega iga Kerubo no bagendete gosemia abanke Fridah ntegetembe kingo sangane gati abari barega iga bwatani korwa ase kyombe kya Urais na boigo omuwaziri mbachigotumanya manke boigo abantu gose egati abari babere bagotwara oburoiro bwiga bwa epilepsy gose ndrume no barega iga na baromba chigotumanya manke yakogera anyinki kerie gose nara yababere bawetera anene chinga kibabwatu
uburero biga na inde enkibabeire bagokonyeka kurwase ebyombe biga na boigo ase serikali ya kaunti ya Kisii boigo muwaziri nachi gutumanyia manke bune serikali abonene ase wizara y'obocheru merubiro kiye babekire yokoine kiabuna abantu abaiga babwateme cyande ye gusoburero biga ase binyoro babere bagokonyeka igasi kinga kieci ndaitencha ke no musibati ga igo musibati omoge kegima no musibati oyomo oyo berega kurwa ruburero biga nachi gutumanyia manke ndaitacha ke amona marita karibu sana. Asante sana samalita nkuru ku station Ibere ndino mogoko monene aso gochaga igalero litkoria Purple Day which is an international epilepsy day gotobwatesi go celebrate litukeri. Asante sana na karibu sana wageni wote tuendelee hivi ndio at least yule mwenye ako nyumbani ajue kuna hii ugonjwa na bari babwata abana barwarete mu babisa tigatoreta abana aseme kutano buneye banyare bagosemeguna koigwa amangerinde banyare bagokonyeka asega igarero ntubwate function ya candle writing for the SUDEP. SUDEP is the sudden unexpected death for epilepsy. Ankara abantu bago mubasokano sokogara korwa soborwa irobo igo bono nkonda tore woki umusuma in honor of them bari bakure abantu nabangesa nabanyarire bagosira mubasokano ko bayoborwa irobo nabegwa penimna kwa mutoma roche onyore siza amacha amoira bosaigo okoba ta bwate muntu komokonya eyinegento no moyo bo bwabari barwara to burero biga ngiora kwanire ake anene kubwatkana nari kwabere gugwetera kinga kwabere no burero oburero bombotage to burendio bonene nani motage support kwa sababu if you don't give the support it may lead to mental health issues and at the same time you need support. The drugs you take, they have different side effects, so we really need support, your support from not only the school community also nandi nabora nyore kwa bure no nyepara asabantu bat onombia tutebya abantu nonye orio konyora kwa bure para na diara nyarega gokonya to akuno ne gari onyore yabeire ajari na nderete ajari no support is necessary and we also need to enlighten people and make more awareness to happening. Ningiora te abantu bari kero kende bunaye barware to burero biga mu epilepsy abantu buna barinche barware to burero but epilepsy will not make you stop achieving your goals. You can still achieve your goals despite the challenges. It's all about the treatment. You take care of yourself well, get support from others, take your medication on time, everything will be all right. Thank you so much. Asante sana. Mwanchi muri ribona mna kwa igure uyu noyo mbwa bari abarware tuburo biga bunagenderete kurobo semya gocyase abantu kweneke bunango sira bare nabo ko bwatsi abuno burire bwa endrume no burire buna marwirande igo abantu tibabwenerati ko nereriwa gose ko nengetwa ase binyoro nekinga kikigando cyababwatani bande lakini korende tigana bakingo mwarigani mu waziri bobo chenu ase serikali ya kaunti ya Kisii ntagetachi gutumanyia manke anene igoro yari tkoria rero na mono buna abara ikorwa ase serikali ya kaunti ya Kisii meroberike babekire yoko eneki abuna abantu babwate abamarwaire gosoborwaire bwendrume anene ase binyoro ninki serikali ya kaunti ya Kisii yaberege gukora kweneki abuna abantu abayiga babere bagokonyeka karibu sana mbiya mono Ndizi TV na ndeti angiri bagikora wakira mbiya mono ebyombe bibyagire go chamo iga kifafa youth on the move and rise aso go chamo gupanga mukutano rero amone Kisii county ya government ya Kisii wetera se ministry ya health nko bakiranga bya mono nga rero twacha iga tonyare go semia aba gusiba ito bonsi bare imeye county ya Kisii igoro yo burero obo kwendrume ntara kuana tigangiriri bageri iga kwanza wakapole ase chi family chiri chi atugutire abanchi bamwe abo gose abana babo wera so burero boiga
pole sana nande mumanya ki uburero boiga muna abakwani bakwana batangana bakwana mburinga trikas taringa no kuragerirwa no uburero bonde bwensi muranya uburero bwensi ga uburero boko ba cost na ebintu bine ekemo na bokonyora nga ase family yaino genetically munaro bwato uburero boiga banya ko move from one generation to the other igendo gende yakabere ngeringa na bakonyora accident weather accident iyo onyorenga wa ibintu gera somo biro bya burukanire onyorega waja kurwara uburero obwo igendo gya gatatu nkeringa ndubado ko na meningitis abo ikera bakonyore ocha konya wacha kugwa otware nrume igendo gya kane nkeringa cancer nabo kutwara cancer of the brain yobongo ekosi uburero bwo kwendrume igo nimanyeta nga asichinga chinyinge cha Gusii abantu abange baito etoko bisabanta barwairo uburero boiga mbaka nyakwenda sinjagitari baruwarigwa kamuranche abagusii baito bwense simwabeta bari bonse barwairo uburero bwendrume tyako babisa nyumba basokisiko Mario gona bakurwarigwa banyu bagwena mwaro muswati ukwanire gaboniga orekieni kiyama ere muna chitaga jesiko agetambwa mambu yatari buyagage buyare naende ngonya kunywera Mariogo nyasa najama kwanya najabe buya igo kamurancha abantu baito sokia abana baria baino gosabang na baino gosaba kaka baino gosaba isbate beno sa mura baino barwarete baende chinyagitari chedo chire Kisii County twari chinyagitari 161 chire everywhere in the county tigabanya wikari chinyagitari echo Mariogo na roto iroro banyo Mariogo banyare kugwenigwa egendo gya kabere inkeringa ntubwata abantu bakuru community health promoters CHPs bagotoka kera sekenyoro kera kunyumba 10 barororo bagurikire na serikali baigwa Mariogo recently bakwenda kera ase nyumba bakonye wajire ase nyumba yao koranche teba ng'omwana ogo gosomwako gosomusacho gosomongino narwarete asa banyagitari abakuru ku CHPs mbabwata Mariogo banyare ko ba when uburero bwita uburero igo ndumuna serikali county ntwe bangete buya we are out there go create awareness emi toba semi toba mafundisho konya gwebukana no uburero boiga bwe epilepsy ndego kwana igoro epilepsy yoka amaro na mange bona rese mibire yaito ntumuna serikali ntore imara na ntore tayari ko tumia abanyagitari baito bwata mafunzo marum ko baikera asemore monyare ko wenigwa ntu achaka recently our consultants mbachaka kere nyagitari ase county yetu 161 nyagitari goikera bari batanya gochaka na bosongo kurwari gororo bache ko barwari gari mashinani einere mepango dora osimia yoko ikera abantu baito banyaya kurwarigwa recently ntu era na Mariogo amange asinya gitari cheito Mariogo yaiga esababu yaneringa tuataka abananchi ba Kisii County banyare kurwarigwa baikera Mariogo angere sinya gitari cyabagire kire kinka cyabari banyaya kurwarigwa banyo Mariogo ayo kinya gitari kinyinge tubwate level 3 2 na 1 Mariogo akwena nubusa tuyigwakana none ndururu gokora anje genda nyagitari uri obosa onywe ogwene inere mepango tubwate serikali yetu ya county ya Kisii ko baikera inumwenta abantu baminto ba Kisii munya kugwenigwa mugwene mogenda okora ibintu bino burero boiga buri kwambukira koranda abantu bande bakonyera abantu bande buri kwambukira ke kwanyero omuntu ogwetenso gurense gwetha so burero boiga koranje mokonya kyata okwambukiria yawe jagori chigilofu kubwata gukora ninkiga ayi mubwate mukonye anya gukora gerekeke neragwene agende ibintu byaye mbiyamone nyasaba sene mwanchi umurigere bono mna kwa igoro ino mwaziri bobo chetu ba serikali ya county ya
Kisii obereka gukwanire gatiemero beria serikali begete isuguraibwa mugavana bwe county yokoenekia buna abarwaira abaiga babeire bakonyora obokonyi gati abokoenekia abuna abantu babekirwa sebinyoro gusaba manyikante buna community health promoters koenekia buna baikereira abarwaire bonsi ase ebinyoro na mono okubwato kwa marwaire gochiase chinyagitari chonsi ase serikali ya county ya Kisii ekero to gochikorera Fridah nintaite mwarigani na kumanya ebyombe nebinke birega igaserit koria rero mubwatani korwa se kiombe kia urais ne kiombe ekemo kiabo kio kiabage kubatira ne serikali ya county ya Kisii aso kwarigania au moyego yobweri tkoria rero ero gosemya abantu nintaite na barabatumanyie buna barabwe kiombe kiga kia urais ekero bakubatira ne byombe binde merobero kie babwate yoko ene kia buna babere bagwikira abantu babwate oburoire bwendrume ase binyoro. Karibu sana. Asante sana. Asamarieta Uncle John Makati, the program coordinator ase kiombe kia urais kere registered kaiga Gusii ase okova involve abantu bendrume bonspi in Kisii egentege tangani. Apart from everything else, no co involve the duty bearers. Aboroche baregaiga. The duty bearers aboroche baregaiga, which is the CC, which is the highest honor you can receive. Next time we request him to invite the governor. Mtumne youth group. We are a youth organization based in Kisii. Ntinabantu tuchite chusukuru. Tuatigire opportunities Nairobi tuachirenga so that you can be able to work with the county to serve our people. So the best to run is them to give us the support. And for that I'm really grateful and I thank them. Again, it's creating partnerships as a organization, as under non-profit organization. Plus to create a lot of partnerships and friends, not only in Kenya but regionally and globally. In Tumna Urais, we've been recognized by IBE in our work to our stories and epilepsy Stacy's story has been shared with the Nation. The Standard newspaper has been shared by International Bureau with Epilepsy. We've been invited to join other organizations globally so that we can bring the conversation about epilepsy in Kenya, especially in Kisii. So having our partners like Youth on the Move, located in Nairobi, Kifafa, Mr. Anderson, Orocho Ochire, to celebrate Naintugaiga with all these other partners, including Ndizi TV. That is the support to Otaka. That is the first step of creating awareness. To a platform and us partnering with the county so that we create awareness. Then after Gabo, Tomago Chako Tachebi Nyoro. Igonyo Torore Kenyoro Gaino, Moto Itamagana, Momanye Etuacha, ne blessing ya the CC help. Byakegima mwanchu murigereria aina ragendete gokorekana sensemeri ya ATC asumu waziri bw'obuchenu Ronald Nyakweba bakagwikirana sensemeri abunenchire yamo yokurwa basemya nabo igokwenikya ngosira bali babwate oburoire bwokogwa endrume ekero mulikito Evelyn Sera bereka gutumanya egati yebyombe biribya bigochamo nabo igokwenikya bunango semya bali bamenyi be county ya Kisii elinda kwenekya mbali konengeta bali babwate oburoire obu gati ebyombe biribya bigoikirana ngamona urais Kenya naboigo ekyombe ya Youth on the Move naboigo ase gati yebyombe binde binge ebyabere bikoenekia kubwatirana elde koenekia obukolerio bya sensemeri yobocheno boigo nigo mwazira berega koenekia community health promoters mbabe bagwikirana sebinyoro naboigo kurwa obokonyi asabolire abamenyi be county ya Kisii kibarabe bakonyora omuntu bwato muchando buno yo koeneke buna ngomosira bari mwanchi muri antobeto gukubwatiria maseyemo elinde tokumanye asinchira yobwikirano kotikana nayo mwanchi muri elia nagosoa sensemo yendeni gotokande masemo gwike county ya Nakuru hasengo kumenye bunanigo abanyagitari korwa sekinyagitari cye serikali litkolere baba guchaka okurubikana bene buninchira yemo yokwerera ebirero byabo gucha ase serikali wetania amatuko 12 nigo bokoleri ase kinyagitari cye serikali bwabeire bogotenenigwa kubwatikana nomugiro ase wizara yobochenu itarabage kuimukia egetambukiro kebwenerete ase kulinde county ya Nakuru bakora okurubikana nabo igokobole wizara yobochenu kweneke mnango ikirania bali amaganio abo
na madaktari wote katika South Rift wamejitokeza leo, na takuwa na madaktari zaidi ya 500 kwa hii maandamano ya amani. Na vile tuliongea wakati iliyopita kuwa tulikuwa tumetoa ilani kwa serikali ya siku 7 ambayo ilikuwa tarehe 6 mwezi wa Machi. Ilikuwa siku 7 na siku 7 zili expire on 13th of March, nayo mgomo ikaanza. Kabla ya mgomo kuanza, kumekuwa na mahojiano na serikali kuu na maserikali za county kwa mambo tofauti ambayo ina affect the medical fraternity, sana madaktari. So katika hii ilani yetu ya the strike notice ya 6th kulikuwa na mambo kama the posting of interns, na hiyo ni mjadala ambayo hatuwezi rudi nyuma, kuwa tuliona kuwa waziri na kumincha na SRC wanataka kupunguza mapato yao. Serikali inafaa ijue kuwa sisi wenyewe tulipigania CBA ya 2017 to 2021 na tulijua kuwa our interns, they are doctors qualified na wanafanya kazi kwa hospitali yetu. In fact, they offer like 30% of the services in our facilities. Kwa hiyo fikira yenye na kumincha na SRC walikuwa nayo, hiyo kwanza tumeondolea. Mwancho muligereria korwa sorbo tioroni ona ikiro moelio bwa Amayia asebire biga kulinde toska twanyegera chikoraga Chinsa 10 ayona mange nenyara senchera iyo wenye nabakwenda kutubwatia Chinsa mo chichi mitandao sensemo ya Facebook gwetera Ndizi TV News Digital nabiga sensemo ya YouTube gwetera Ndizi TV News asensemo ya website nabakotonya gwetera www.ndizitv.net mega kamera soko ene kibna bichana boigo eliogi lya gwikira sole asenchira ya bene nere Sara Mumanyi asinsemo chibyarkelio tobeto kubatenere Lydia Mose na nchiria ne Fridah Kerubo mwancho muligereria ngomanyigwanga niyo tokende maseye mogoika asensemeri ya ATC elinde tobeto kumanyigwa narayi agende takokolekana asechinsemi chetwara obuligereria borobia. Ndizi TV.